Allez, on se motive, même si on est fatigué, on continue le défi. Lecture de la Bible de l'aurore au crépuscule. On lit la Bible de la Genèse à l'Apocalypse 10 minutes tous les jours. Aujourd'hui, tu es peut-être fatigué, tu es comme moi. Eh bien, on y va ensemble. En fait, vraiment, vous me motivez en fait à pouvoir continuer parce que moi, je suis comme vous. Il y a des jours plus difficiles à d'autres. Il y a des jours où on est fatigué, mais ensemble, comme je sais que vous êtes là avec moi, ça me motive à continuer. Donc, merci à chacun et on va arriver au bout. Merci Seigneur pour tous ceux qui sont là avec moi. Merci pour cette communauté, ce petit groupe-là qu'on est, qui persévère. Vraiment, merci encore pour tout ce que tu nous as déjà dit à travers les passages. Merci encore parce que tu nous aides à comprendre. Et vraiment, encore une fois, je prie pour une faveur spéciale sur ceux qui me suivent et sur moi-même pour qu'on arrive vraiment au bout ensemble. Au nom de Jésus, Amen. Allez, on continue. Psaume 89, verset 15. Les assises de ton trône sont justice et droit. L'amour et la vérité marchent devant toi. Oh, qu'il est heureux le peuple qui s'est acclamé éternel. À ta lumière, il peut cheminer. Il se réjouira sans cesse que tu sois son Dieu. Et c'est grâce à ta justice qu'il peut s'élever, car c'est toi qui constitues l'éclat de sa force, et c'est grâce à ta faveur que nous triomphons. À l'Éternel appartient notre protecteur, notre roi est dans la main du Saint d'Israël. Autrefois, tu as parlé dans une révélation, tu as dit à tes fidèles, j'ai prêté secours à un homme valeureux au milieu du peuple, j'ai distingué un jeune homme, j'ai trouvé David pour qu'il soit mon serviteur, De mon huile sainte, je lui ai donné l'onction, je le soutiendrai de ma forte main. Je l'affermirai, ses ennemis ne pourront jamais le surprendre, aucun méchant ne pourra jamais l'opprimer. J'écraserai devant lui tous ses adversaires, je réduirai à néant ceux qui le haïssent. Pour toujours, mon fidèle amour l'accompagnera et c'est moi qui lui ferai relever le front. Grâce à ma présence, j'étendrai jusqu'à la mer sa domination, j'établirai son empire jusque sur les fleuves. En m'invoquant, il dira, toi tu es mon Père, oui c'est toi qui es mon Dieu, le roc qui me sauve. Et moi je ferai de lui mon fils premier-né, le plus élevé des rois de la terre entière. Je lui garderai toujours toute ma faveur et je lui garantirai ma fidèle alliance. Je maintiendrai pour toujours sa postérité et son trône durera autant que les cieux. S'il arrivait que ses fils délaissent ma loi, s'ils ne se conduisaient plus selon mes décrets, s'ils venaient à transgresser mes commandements et s'ils n'obéissaient plus à mes ordonnances, je châtirai leurs péchés avec le bâton, je sévirai par des coups contre leur révolte, mais je ne renierai pas mon amour pour lui, je ne démentirai pas ma fidélité, non, car je ne trahirai jamais mon alliance et je ne reviendrai pas sur ce que j'ai dit. Un jour, j'ai fait le serment par ma sainteté. Non, je ne pourrai jamais mentir à David. Sa lignée subsistera éternellement et son trône devant moi sera comme le soleil, comme la lune à toujours, il se maintiendra. Là-haut, le témoin céleste en est le garant. Pourtant, tu as délaissé, tu as rejeté celui qui avait reçu l'onction d'huile sainte. Tu t'es fâché contre lui, tu as dédaigné l'alliance faite avec ton serviteur. Tu as souillé sa couronne, la jetant à terre. Tu as fait des larges brèches dans tous ses remparts et ses fortifications, tu les as détruites. Tous les passants l'ont pillé, ses voisins le raillent. Tu as soutenu la force de ses oppresseurs et tu as rempli de joie tous ses ennemis. Tu as même fait dévier les coups de son glaive, tu ne l'as pas soutenu. Pendant le combat, tu as terni sa splendeur, jeté bas son trône et abrégé sa jeunesse, tu l'as humilié. Jusqu'à quand, Éternel, te cacheras-tu et laisseras-tu flamber ton image, ton indignation? Souviens-toi, ma vie est courte. As-tu donc créé pour le néant tous les hommes? Quel est l'homme qui vivra sans voir le trépas? Qui peut arracher sa vie au séjour des morts? Seigneur, où donc sont restées tes faveurs d'antan, que dans ta fidélité tu avais promise par un serment à David? Pense, Seigneur, à la honte de tes serviteurs et pense à ces nombreux peuples dont je suis chargé. Pense, Éternel, aux outrages de tes ennemis, aux outrages qu'ils déversent sur les pas de l'homme que tu as fait oindre. Béni soit l'Éternel Dieu pour l'éternité. Amen et Amen. Psaume 90. Prière de Moïse, l'homme de Dieu. Ô Seigneur, d'âge en âge, tu as été notre refuge.
avant que soient nées les montagnes, que tu aies créé la terre et l'univers de toute éternité et pour l'éternité. Toi, tu es Dieu. Tu fais retourner l'homme à la poussière et tu dis aux humains, retournez-y, car 1000 ans à tes yeux sont comme le jour d'hier, qui est déjà passé, comme une seule veille au milieu de la nuit. Tu balais les humains comme un peu de sommeil qui s'efface à l'aurore. Ils sont pareils à l'herbe qui fleurit le matin, qui passe et qui le soir se fane et se flétrit. Nous sommes consumés par ta colère, ta fureur nous effraie. Tu as mis devant toi tous nos péchés et tu mets en lumière tout ce qui est caché. Tous nos jours disparaissent par ta colère et nos années s'effacent comme un murmure. Le temps de notre vie, c'est 70 ans au mieux, 80 ans pour les plus vigoureux et leur agitation n'est que peine et misère, car le temps passe vite et nous nous envolons. Qui peut connaître l'intensité de ta colère? Qui te respecte assez pour tenir compte de ton courroux? Apprends-nous donc à bien compter nos jours, afin que notre cœur acquiert la sagesse. Tourne-toi de nouveau vers nous, ô Éternel, jusqu'à quand tarderas-tu encore? Aie pitié de tes serviteurs, rassasie-nous tous les matins de ton amour et nous crierons de joie, plein d'allégresse tout au long de nos jours. Rends-nous en jours de joie les jours de nos épreuves et en années de joie nos années de malheur. Que ton œuvre apparaisse envers tes serviteurs et que leurs descendants découvrent ta grandeur. Que la tendresse du Seigneur notre Dieu repose sur nous tous. Fais prospérer pour nous l'ouvrage de nos mains. Oh oui, fais prospérer l'ouvrage de nos mains. Psaume 91, ça c'est un psaume là encore qui est cher à mon cœur et je sais que beaucoup apprécient ce psaume, donc c'est parti. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Amen. Psaume 92. Il est bon de louer l'Éternel, de célébrer par des chants le Très-Haut et de proclamer dès le point du jour ton amour tout au long des nuits, ta fidélité sur la cithare à 10 cordes, sur le luth et sur la lyre. Ce que tu fais, Éternel, me remplit de joie et j'acclamerai les ouvrages de tes mains. Que tes œuvres sont grandioses, Éternel, que tes pensées sont profondes. L'insensé n'y connaît rien, le sot ne peut les comprendre. Si les malfaisants croissent comme l'herbe, si tous les méchants sont si florissants, c'est pour périr à jamais. Mais toi, Éternel, tu es souverain pour l'éternité, car voici tes ennemis éternels, car voici tes ennemis périssent, et tous ceux qui font le mal seront dispersés. Mais tu me remplis de force, je suis comme un buffle, tu répands sur moi l'huile parfumée. Mon œil regarde sans peur tous mes détracteurs, mon oreille entend sans crainte tous mes agresseurs qui s'emploient au mal, car les justes poussent comme le palmier, ils s'élèvent comme un cèdre du Liban, bien plantés dans la demeure de l'Éternel, ils fleurissent sur les parvis du temple de notre Dieu, ils seront féconds jusqu'en leur vieillesse et ils resteront pleins de sève et de vigueur, ils proclameront combien l'Éternel est droit, il est mon rocher, on ne trouve en lui aucune injustice. Notre passage du jour s'achève, mais on continue dès demain, on ne lâche rien. Allez, sois bénis.